Diti sa sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti ubing, anasingpet. Idion unana apanawan ubing, at damay sa nga ubing, amanagan, Juan. Addaan diferensya, tapilay daytoy. Adda sarukod na, iso ang makapanlatta iti kayat na apapanan, apaki ay ayaman. Ngamga po tapilay, kanayon da akat katawaan. Ngamga po tanasingpet ni Juan, makiay ayam latta kadakwada. Iti may sangal daw, kat. Nagkapamanan, Juan. Hindi talagang nanang. Naliday ka manan. Kinat katawaan da ka manan dagiti padam nga ubing. Ay na amuklat tanday ta nga aramidan da kan ka anak ko. Nanang, Kunak ngamin kan ka asaan kan amapan makiay-ayam. anya ngay nga ruti aramidak nanang. Dito'y kalaangan o nagtibalay. Dito'y awan ti manguyaw kan mangkatawa kan ka. Nagboring mo't no dituyak lang o nagtibalak. Kaya't kung ti makiayayam, kan makigayam nanang. Kunak idi nga anusak, uray katawaan dak. Nasakit mo't gayam ti makat katawaan nanang. Apay, basol ko ka di no nayanakak apilay. Marili, umay ka na. Agay ayam tayon kada brusko. Aguray kayo at urayak pa ni Juan. Apay lang nga urayam day dya pilay. Saan tumat lang nga makapag na itilimpyo. Un nga rod, nagbuntog amag na. Uray ata na singpat mat ni Juan. Saan nakaskada kayo? Saan na kami kaya takadwa? Mas kay kayat ko ni Juan, taamunak nga isakit. Adulamin nga bagbagam. No saan na kami akayat akay ayam? Saan lang? Intan brusko. Panawan tanday ta Marili. Wen, makamo ka. Urayom dita ni Juan. Saan ka matlaangan ama uray? Iso nga imaya ko na dito'y balayo, Juan. Apay nga urayan nak, Marley. Ururayan ka. Tapno mapan tayo agay ayam kada balungkan brusko. Kaya't naklat ta ka di nga kay ayam, uray pilayak. Mas kay kayat kakit di akay ayam Ngam da brusko kan balong. Tanasingpet ka. Kasta ka di? Juan. Iso nga umay kan. Intayon agay ayam. Aglamang tayon. Taniwan mo ti agbirok kada tayo. Marigatan amang birok kada tayo ni Juan. Tanagbuntog amag na. Di ko matagibas si ti kabaalak, balong. Mat nga agpaiso. Apay atagibas sitin nyo ti kabaulan ni Juan. Uray pilay, kabaulan na mat ati magna. Sige, aglamang kayo tabirukan kayo. Sige man langan. Marli, aglamang tayo nga rodan. Sa di na nga tinaglamangan dagiti kay ayam. Ay, ijay abanda tinasiputa ka naglamangan ni balong. Mapanak man ijay. Tulungan Ha? da. Timak tibakat da jay Sa di na nga tati ayan na. Pag-aasiyo. Tulungan da. Ay, day jay. Ay padugmam tibakat. Ay, inaktulungan. Ina bakit? Ay nabarok, tulungan nakman ato bakter, tanay, naipadugmamak ngamin. Wala na, tulungan ka. Aday ta, nakatakder kayo. Ay na, agyaman nak, baro. Apay nga da kayo dito nga may maisa. Napukawak ngamin, baro. Juan, Ay, kunak man no birokan na kami. Apay do'y tabakit. tinulungak ta na idugmam. Mabisin ako. Kasyandak ko tapakanandak. Pakawan na pakanan ti bakit akaskan ka. Gida ka matamam mo. Un nga rod. Apay kung mapakanot do'y tabakit. Agawi dakit din na.
Agawid tan brusko. Saan mat gaya man na saya ta kay ayam day tahwan? Wan nga rod. Di na amot agbirok. Intan. Ina bakit? Siya kung timang bakan kan ka. Ay, adon tinaitulong mo kanya, Juan. Bayam, bareng adan to balay di tapak ipanganak. Adda makan iji balay. Umay katamangan ka. Juan, asino day ta bakit? Jak amo tinagan na. Ngam, mapan kami iji balay mi tapakanak. Ay, tulungan ka namang Kevin kaniina bakit? Ha? Ay na, nagsaya at kayo nga ubing. Amuyo ka di, adag iti nasisingpot nga ubing akas ka na kayo. Kat maikanto, iti na isang sangayan, a regalo. Uray saanan, ina bakit? Saan kami amang namnama iti anyaman akasukat ter aramidan mi? Saan ka di, Merly? Juan, ina bakit? Umdasan na natulungan da ka. Sa dino ka diti pagawidan nyo? Ijay, adayo a lugar, dagiti ingkanta dya. Ha? Sa dino day ta lugar? Agyaman akwan, tapi nakanak dito'y balayo. Awan anyaman na, ina bakit? Naskan nga ituloy kunti pa nagdalyasat ko. Tapno adupay nga ubing, ti matulungak. Sa dino ka diti papanan nyo, ina bakit? Adayo, titurong Juan. Agbirbiro kak ngamin, kadagiti managtulong nga ubing, akaskan ka. Kasta ka di? Juan. Itulod kayon di tayo higit ti kalsada, ina bakit? Agyaman akmanen, Juan. Awan anyaman na, ina bakit? Juan, asino di bakit a pinastrek mo kano dito'y balay? Ni ina bakit? Asino day tanga ina bakit? Ay, tsak matan di na magtinagan na. Angam, ijay kano ingkanta dya ti pagnanaadan na. Ay na anak ko, saan arumbang agpastrek ka iti saan mo nga am mo dito'y balay? Kasi mati bakit nanang? Uray pay, no saan mo nga am mo, saan mo apaspastrekan? Nanang, No ngay agtatakaw day jay. awan mati matakaw na dito'y balay. Uray pay, saan amabalin nga agpastrek ka iti estranghero dito'y balay? Nawatam. Uwan nanang. Ala, ingka maturugan, kani, rabiin. Juan, agriing ka. Juan, Ha? Asino ka? nalipatam ka din, je bakit at tinulungan? Ni ina bakit? Siyak day jay, Juan. Anya? Katkas imbagakan ka. Adda regalong manipod kanyak. Tasi ka kat nasimpat. Kan managtulong nga ubing. Anya day ta regalo? Anya ka diti kayat mo. Amin akid dawam. Maitad kan ka, Juan. Kaya't ko makapag na ako maitilimpyo. Matungpal. Inton bigat, saan kan nga agsarukod. Panawan kan, Juan. Katsapay kuma, taagnanayon ka, anasingpat. O may maniniwan titi pagayaman ta. Balong. Wan nga rod. Anya nga tati ibaga day ta apilay. Hoy, si Kapilay. Anya man nanti umay mo magkakada kami. Umayat mo't kumamaki ay ayam kada kayo. Makiyay ayam. Amum ka din, anya ti ay ayaman mi kinibrus ko ita. Aglinom ba kami titin na rayan? Kaya't may amaamuan no asino kada kami tinaparparta ka tumaray. Oh, kabalam. Isong agbuya ka lang, Juan. Oh, brusko. Rugyantan. O sige. Oh, wisto. Aha. 1, 2, 3, go! Nagpartak at tumaray da brusko kan balong anya, Juan. Kasta ako mamat. Kat padasam
Amom ka di, Juan. Adda na tagtagainap ko iti rabi eh. Anya tinaitagtagainap mo? Asi ka kanu kampay idi kat makapagnan nga uray awan sa rukod mo. Anya? Kat no kastama tinaitagtagainap ko. Kan iti tagtagainap ko. May sa kanu nga engkantada tinagparangkan ka kat kinunana ang makapagnakan. Iso mo tinaitagtagainap ko. Ala, agpada ta. Iso apadasam ti magnang awan sa rukod na, Juan. Sige man, padasag man. Makapagnakan, Juan. Nga uray awan sa rukod mo. Merly, makapagnakon. Padasam man dito, Maray. Wen, Kapaalaman, Juan! Sino dyan ang lungba ka data? Brusko! Tsaka mo, nagpartak, nalumbaan na ta. Ninsamat, Juan! Oh, makataray ni Juan nga uri awan sa rukod na. Imposible ang mapasamak data, Brusko! Santo pa yung makapag na! Nga rod, kita mo, nagpartak ti pa nagtaray na. ay, nabanog kayo ka din na tumataray? Kasana makataray kan, Juan? Juan nga rod, nakaskas daw dito yung napasamak, Juan! Saan kayo ang mamatian niya? Napigsan dagiti sakak amag na kan tumaray. Mabalin ko mutten ti makisali iti tinarayan iti iskwilaan. Awanan ti sa rukod mo? Saan ko nakasapulan ti sarukod? Anya tinaramid mo, Juan? Apay ang makapagnakamat iti limpyo! Juan, anak ko, agyaman ak iti Diyos na makapagnakan, nga uray awan sa rukod mo. Uwan nanang. Kunak no agnanayon kan anak ka sa rukod. Ket gapot ang makapag na akon alimpyo, makatrabaho ako mutten diti balay nanang. Matulungan kan nga agsakdo. Aglako. Kaya no anyapay dita. Juan, anak ko, Kinagagagetak itan nanang. agyaman ta iti Diyos, anak ko. Nagtungpal ni Juan iti Karina, nga ad-adan nga agsingsingpet daytoy. Gapo tanalintegan ti pannagnana. Kanayon namat nga ibinglay kadagiti pada na nga ubing at ipanagsingsingpet nasaya at ti ibongan na. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios.
Alakastan, nainbag nga oras yu amin.